Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора WorldSkills хамсааһыҥҥа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын кытта көрүстэ. Санатан эттэххэ, устудьуоннар аҕыйах хонуктааҕыта Казаньҥа ыытыллыбыт Future Skills аан дойдутааҕы турнирга кыттыыны ылбыттара. Естественнай наукалар институттарын устудьуона Александр Тайшин синтез уонна обработка минералов диэн компетенцияҕа үрүҥ көмүс мэдээли ылбыта. Атыттар цифровой модельер, блокчейн технологиялары кытары быһаарыылары оҥоруу, реверсивный инжиниринг уонна квантовай технологиялар компетенцияларга кыттыыны ыллылар. Кыттааччылар аныгы олох ирдиир компетенцияларын кэскилин туһунан кэпсээтилэр, университет ректора Future Skills хамсааһын республикаҕа инникилээх диэн бэлиэтээтэ. Күн бүгүн бу эйгэҕэ кадрдары бэлэмнээһин стандартарын кэҥэтэр сорук турар, бу сыл алтынньы ыйга университет базатыгар Future Skills киинин арыйаары бэлэмнииллэр. КТП-га оҥоруохпут уонна били колледж инфраструктурной технологии диэннээхпит, ол онно эмиэ хастааны компетенцияны эмиэ киэҥ Блокчейну по другим технологиям уже миэстэлээхпит, Россия чемпионнары иһин бааллар. Биһиги кыттыыппыт где-то 200 сыл курдук буолла. Ол бу аан дойду чемпионатыгар киирэргэ эмиэ улахан үлэ барбыта. Баҕардыҥ даҕаны киирбэккин, бэйэҥ элбэх күрэхтэһиилэри иҥин ааһан үчүгэй бааллар ыллаххына эйигин буолана били хөпкүн мировой чемпионатка кыттыахпын сөптөөх диэн компетенцияны көрдөххүнэ биирдэрэ киирэр.